Welcome to Hornbill TV. Moi Adonai Hare, apni khan ke sob ke swagat kuri ase. Nagaland tu aste aste hudai sal develop kuri kena ahi ase, aro moikhan jana nisna ekta sawal tu public transport bia hua nimite private gari khan bishi ahi ase niki, na private gari business itu bishi bhal hua nimite public khan hoile bi itu private gari bishi chulai na ekta transportation mode itu taxi khan bi banai na aha laga ase niki, itu ekta sawal ase. Nagaland laga scenario moikhan saise koile itu specially Dimapur aro Kohima te dusra alag district te compare kuri kena Kohima aro Dimapur te compare kurise koile taxi he, local taxi he bishi hoina aha laga moikhan dikhi pai ase. Kintu ekta sawal tu public transport laga data moikhan saise koile moikhan laga states te public transport te koise koile Nagaland State Transport, NST bus ekla moikhan itu chulai na ahi ase. Hoile bi tate moikhan itya just recently 2 moina age te moikhan jani paise ki public transport itu NST bus service taikhan itu public khan ke dia laga hoile bi taikhan itu revenue recover kuri napari kena bishi loss hua laga moikhan itu khobor pai ase. To itya moikhan ekta sawal tu itu public transport komti hua nimite eneka moikhan private gari khan ke itu moikhan itu depend kuri kena ahi ase niki, na kinika itu public transport bi public khan moikhan nachula nimite public transport khan bi itu bhal pra taikhan itu revenue hoile bi recover kuribole napare na ase niki, itu bi ekta moikhan ground reality saise koile bishi sawal hudibole laga ekta moikhan dikhi pai ase. To ekta moikhan itu motor vehicle department laga saise koile bi itu taikhan ekta gari khan hoile bi notun aha laga registration khan bi kinika registered kuri kena hudai sal aha laga itu limitation bi ase na nai, specially itu taxi, local taxi bana khan laga permit bi kinika di ase, itu laga data bi moikhan itu bhal pra bi analyze kuri kena kiman hudai sal nohoile bi hudai man kiman itu local taxi khan ke permit di kena ahi ase, itu bi moikhan itu bhal pra bi public khan bi itu department pra bi moikhan ke jonai dia laga bi moikhan eku huni pa nai. Itu opor te public transport hoi bhal ase ekta, local taxi khan increase kuri kena service dia laga tu. Kintu yate ekta concern tu public transportation laga chari kena itya private laga itu taxi laga dam saise koile kusi kusi itu nijor union khan, alag alag union khan banai kena taikhan nijor he itu taxi fare hoile bi nijor he uthai kena aha laga. Aro tate itu opor te concern department hoile bi itu taikhan ekta rate fix kuri di kena nohoile bi revise kuri kena dia laga bi moikhan itya huni pa nai. Itu corona 2020 te corona aha homoi moikhan ekbar moikhan itu jani paise, department pra itu taxi fare khan bi revise kuri dise. Kintu corona khotom hua piche te itya tak 2023 hoi jaise, hoile bi itya alag district te, Dimapur, Kohima te ekla nohoile alag district te bi itu dam taxi fare uthai dia opor te aro revise nakuri kena itya tak itu driver khan aro union khan he kusi kusi kuri na itya ahi ase. To public khan he itya mode of transport itu ekta public transportation itu komjor hua nimite komti hua laga opor te bi private ke he depend kuri na aha laga ekta ahi kena aha tu itya public khan bi option nathaki na private gari itya taxi chulai kena ahi ase. To ekta monopoly koa nisna itya moikhan Nagaland states te dikhi ase. Kile mane itya itu private gari chula khan, local taxi khan taikhan he nijor nijor kusi kusi kuri kena dam uthai di na aha la tu public khan upai nathaki kena itya moikhan extra poila rate kina thakise itu extra corona time te itu fix kuri dia laga itya tak chulai ase. Ekta concern department ke hudibole mon tu kile itu taxi fare hoile bi itya Dimapur te auto fare tak bi itu fix kuribo napari kena ase. To at the end of the day public khan he transport, public khan he itya digdar pai na ahi ase. Moikhan laga states te union khan bishi ase, leaders khan bishi ase, kintu itu ekta public laga concern, itu transportation mode laga concern tu bishi bhag manu itu awaz na uthai. Time to time local medias khan hoile bi moikhan Hornbill TV khan bi para tak itu unfair taxi fare hobi aro auto fare hobi itu time to time itu revise kuribo lage, concern department itu sai dibole lage koi kena highlight kuri thake. Kintu itya tak concern department hoile bi itu local taxi laga auto fare laga itu revise kuri kena itu dhali dia laga itya tak bi kuri pa nai. Tai khan laga mojot te itu kile itya tak gari taxi laga auto fare laga local taxi laga fare itu nakuri di kena itya public khan he itu laga public concern department la negligence laga opor te public khan itya tirai ase. Hoi, hudai sal petrol hobi, diesel hobi, dam tu uthai thake. To itu hisab te hi concern department hoile bi, government hoile bi, itu sai di kena public ke bi loss na kuri kena service takan taxi, local taxi khan bi service takan bi service di kena takan bi pet palia nisna public khan bi takan laga service tu lage aro ekta mutual understanding ekta level te thaki kena kama manu ke bi bhal pra kamabole dibi aro chula khan public transport nohoile bi itu local taxi bi chula khan hoile bi itu bhal pra chulai kena jabole lage. Dusra states te moikhan compare kurise koile ekta government pra itu rate fix kuri dia opor te nachulai aro eneka hoina bishi bhag public transport bi takan depend kurina ahi thake. To itu moikhan laga states te itya public transport koise koile NST. To NST laga status moikhan saise koile concern NST laga department pra moikhan olop moina age te moikhan ke janai dia laga tu itya Nagaland te NST bus service tu specially busti level te, urban ekla nohoina rural service te bi NST service tu bishi lage. Kintu tai khan laga ekta major concern, ekta major drawbacks tu NST bus yate Nagaland te kiman ase, itu bishi bhag purana hoina, breakdown hoina, itu tai khan bi bus service bi cancel kuri kena aha la moikhan report itu last time bi moikhan koise. Itya NST bus, bishi bhag tu NST bus notun service, notun bus service lage koi kena itu koi thake. Kintu government, state government hoile bi ekta importance nadia karne ase niki moikhan laga public transport bi itu improvise kuri kena service bhal dibo nimite itu dibole napara laga tu. Itya para tak tu Dimapur, Kohima te tu hoi city bus laga, excuse me, sorry, olop moi gola sukise, etu karne olop excuse kuri dibi. To moikhan itya hoi, specially public transport laga saise koile Kohima aro Dimapur te ekta bus service inter city town te pulabole laga city bus service tu itya Kohima te sobse bhal chulai ase aro Dimapur te bi bus service lagai kena itu itya chulai kena ahi ase. Kintu rural areas laga saise koile bishi bhag itu private gari khan bi napuncha laga te public transport itu NST bus service bishi lagia laga ase. Kintu concern department itu revenue ke ekla nohoi kena kinika bus service tu improve kuri kena takan notun bus itya bishi lagi ase koise, public transport itu improve kuribo koile. To itya hoi nijor takan la department pra bi itu koi ase, kintu at the end of the day itu final call nohoile bi itu public transport itu improve kuribole laga tu government laga opor te ase. Revenue napai, revenue kumti ase, bishi kumti ase koi thake, kintu bus service bhal nadise koile kinika revenue bi ahibo? Itu bi ekta moikhan ekta sawole laga ekta jaga ase. Aro itya private vehicles laga kotha koise koile, hoi, bishi bhag itya private vehicles itu local taxi hoile bi aro itu auto chula khan hoile bi itya ekjon pra ekta ekla nohoi kena tinta charta itu taxi khan bi lagai kena takan itya chulai ase. To ekta limitation, moikhan laga states te ekta limitation, ekjon pra taxi charta panchta rakhi kena chulabole laga ekta norms ase na nai, itu tu moi kobo naparibo. Hoile bi itya business, local business khan bishi bhag tu hoi, takan poisa thaka manu tu tinta charta bi kini kena itu jabo pare. Kintu main concern tu itya moikhan laga states te main concern tu fare, fare te moikhan focus kuri kena najaise koile public khan he, at the end of the day, public khan he itya suffer kuri kena ahi ase. Public transport department hoile bi takan revenue para tak revenue recover kuribole koi ase. Hoile bi itu takan laga service aro main problem tu takan koi ase ki Nagaland te itu busti busti te jabole laga rasta bia hua nimite public transport itu NST bus khan bi itu bhal pra jabo napara laga bi itu koi ase. Overall ekta moikhan laga states te itu public transport laga kotha koise koile bishi bhag tu itu rasta bia hua nimite punchibole napara hoi jai. To gari ekla ke nohoi kena moikhan infrastructure, road development bi bishi lagia laga itya tak ase. Government tu koi ase change is coming hoi, para tak takan bi itu government hoile bi kosis kuri ase, hoile bi itu pra bi bhal hoi kena moikhan Main thing tu public transport bhal kuribo koile rasta first banabo lage. Etu public transport la koise koile, itya private khan tu hoi, tai khan tu advantages ase. Tai khan tu fare kiman rasta bia hoile bi, tai khan fare rasta bia hua laga hisab te, tai khan fare tu mangi kena etu loi jai. Public khan etu upai nathaki kena private laga he lobo, eneka lobole ulai jai. To ene example laga, ene example Dimapur city la bitor te bi example moi ekta lobole mon ase. Auto fare, especially auto fare. Dimapur te traffic bishi ase, traffic laga dam loi. Dimapur te direct one way nai, ghurabo lage, etu karne aro extra charge loi. Waiting charge loi loi, aro rati te aro extra charge loi loi. Dimapur te main tu itya local taxi. Local taxi aro auto fare laga itya complain bishi ase. To ine aro ekta compare kuribole mon tu, itya district wise saise koile, distance wise saise koile, itya Dimapur pra Kohima ja tu more like around 70, 69, 70, 71 kilometer eneka ase. Dimapur pra Peren ja tu 68, 69 ase. 1, 2 kilometers ekta differences ase. To taxi fare saise koile itya Dimapur to Kohima ja laga tu 350 aro yate 350 eneka bi loi aro yate Chumu pra Kohima puncha tu 320 eneka ekta eneka loi kena itya ahi ase. Peren pra Dimapur ja tu itya taxi fare tu 400 ase. Distance tu sai sabi 1, 2 kilometers distance difference he ase. Hoile bi fare, taxi fare tu nijor laga district laga etu tai khan la union khan pra etu fix kuri kena petrol dam laga, petrol dam uthise koa laga nam pra etu uthi thake. Ekbar Nagaland te ekta fare uthise koile ketia bi namane, naname. Etu ekla nohoi na mongso la dam hobi, commodities la sabi. Moikhan la Nagaland states te etu overall saise koile ekbar dam uthise koile namibole bishi tan ase. Etu opor te concern authorities khan hoile bi, state government hoile bi, etu ekbar situation hisab te sai kena ketiaba namibole time te namibo lage aro ketiaba uthabole time te uthai dibo lage. Hoile bi eneka moikhan laga states te eneka changes, major changes eneka revise kuri kena, refix kuri kena kura laga moikhan bishi komti dikhi pai. Overall, itya Nagaland te taxi bishi uthi ase aro etu taxi ekla nohoi na auto khan uthia nimite traffic congestion bi bishi bia hoi ase aro para tak sob manu bi muk pra tu koi public transport, etu public transport te encourage kuri kena NST bus te hoile bi, intercity bus te hoile bi jabo lage koi thake, hoile bi in ground reality bishi bhag manu, moikhan Naga manu ekta standard, nijor laga standard rakhi kena ghor te khabole nathakile bi ine NST bus service tu nalobo laga nisna, sorom ase koa nisna moikhan bishi pai ase. Ekta example moi Peren la koi dibo. NST bus service poila Peren te rakhi thakise, kintu manu NST bus service te jabole nathaka nimite taikhan etu discontinue kuri dise. To itya chuto chuto town te hoile bi itya taxi more than 20 taxi ase. To public transport bi rakhi dia laga bi moikhan Naga manu nalobo koi ase. To at the end of the day, local taxi te jabo, local taxi upai nathakina loina jabo, taxi fare bishi ase koina complain kuribo. Hoile bi etu concern department, district administration khan bi nijor nijor la district te etu ekta rate fix nakuri dia nimite itya sob manu complain kuri ase, koi ase, kintu itya changes wala to moikhan itya dikhi pa nai. Moikhan etu public concern laga grievances hoile bi etu huni kena moikhan aji etu kinika hoi ase, etu briefly moikhan apni khan ke aji moikhan etu discuss kuri ase. Etu opor moikhan aro alag topics te hoile bi moikhan aro discuss kuri thakibo, eneka khobor moikhan aro ena update kuri thakibo. Aji karne imane ase, sai thakibi Hornbill TV.